Video yathu lero tionesana mmene tingasinthire nyimbo yomera kukhala yomvera. Komano video yathu timaonesana komano timachoseratu nyimbo ina ija. Ndiye tifuna kuti tipange ulendo uno komano ina ija isaonongeke. Nanga ina ikakhala kuti yaonongeka tingayibwezeresa motani. Ndemo sadana nthawi tatentulisani kuti matani. Ndiye chimene mukuyenera kuchita ndikupita kuma files wanuyo kapena file manager mfoni mwanoyo. Ndikupita ku folder kumene kuli nyimbo yathu ija. Ndiye pole apa nyimbo yathu ija ndi inali video tinachita kuipanga audio ndikuti tipanga audio yonchi. Kenako ndikupanga copy. Kenakonso ndikupanga copy hiye ena itabweresa paste. Ndiye tipanga copy hiye ndiko ndionesa kuti nyimbo ilipo kale. Ndiye tipanga apa pali name. Apa pano ndi zabweresano ziwiri no pakamozi. Ndiye tipanga click iyi ndikupanga pali madota 3 ndikupanga apa pali name. Ndikuti uku kumene kuli .mp3 tikako .mp4 chonchi ndikupanga linemo. Kenako nkupanga change. Ndi apa pa yabwererano yakhalano video. Ndi apa pa yabwerera fwe kuti audio iyi inali video kale mbuyomo kwaoneka khala kuti ndi audio inapangidwa kwina kwake ndiye kuti singabwerere. Pano fwe kuti inali video ndiye chifukwa chake yabwerera. Ndiye tipanga play tione kuti kuoneka. Ndi imene yitu ya player. Kusenzera kuti apa muzikhala ndi nyimbo yomvera komanso yonera opanda kudireta iliyonse. Basi kupanga kwake ndi kumene koko. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyera osayiwala kupanga follow. Tento naso video sadera.